Kardom, neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Paipa niphai 24 arni Kaziranga National Park keparlo Bagori Forest Range angkang Mandu Bey arong along inut forest saikhi ahan kachojor abangphu aphan areng kepaso ajok hur chodun. Arnivang han kachojor abangphu aphan methang arong pen Jokha Labadha along an han kachojor damji aphan gari pen keponbom ahut thangbak be alam pensi inut ingnam raikom saikhi abang areng kepaso pusi Longbamon Teron ahin pen akoi pipon. Forest guard abang han kachojor abangphu aphan mohor along ardep ajok rong arat atum abangke Deopani Forest Camp along toram paksi kachesong padopon. Kedamtang apor ahut ingnam raikom atum ahin pen ke-ongdung akerap nangji pu ahut ke nelitum rong arat atumsi ajat apor sitame cherap chetodunlo. Sita non abangke nelitum aphan lapuson nangketheng kechok abangke chokche pura kachesong ahiring tangrak anpinlo. কাজিৰঙাত যিটো ৰেজিষ্টাৰ মেনেজমেণ্ট পাতা দৈচু টুকি, আপোনালোকৰ DFO, director চবে আহে তাত। Public, forest, police, Kaziranga সুৰক্ষা কৰিব লাগে বুলি। আপোনালোকে যদি পাব্লিকক হাৰাশাস্তি দিয়ে, এইটো ভাল কথা নহয়। কাজিৰঙা আজি ইমান ডাঙৰ এলেকা, গোটেই আমাৰ কাৰ্বি মানুহ ডনেট কৰিছে মাটিটো কাজিৰঙা হ'ব লাগে বুলি। এই মানুহবিলাকে এতিয়া আপোনালোকৰ হাতত মাৰ খাব লাগে নেকি? আপোনালোকে জনসাধাৰণ Lapuson apor ahut adim along raikom saikhi atum adim along an paledunsi pangsam ponsi areng keso abangphu aphan se kelangji aphan hospital along an ponlo. Lapen forest saikhi abang amethang kechokche aputhak chekobirsi rat angno diya chohang pon. Halapu rong arat atum pen kethan pon ateng ke forest saikhi abangke kangri kangkrang pensi kevang puta akoi piponthu. অভিযোগ মানে আমাৰ যি দেওবাৰ বজাৰে আমাৰ চব্জি, কেঁচা চব্জি, ৰঙালাও আৰু অমিতা, কল, এইবিলাক মাইকী মানুহবিলাকে জখলাবন্ধা সপ্তাহী বজাৰ যায়। যাওঁতে ৰাস্তাৰ পৰা ওলাই যাওঁতে ফৰেষ্টৰ দুজন, কাজিৰঙা যিবিলাক ফৌজ, আহি পেলাই ক'লে ৰং চাইড এওঁলোকে সোমাইছে। সোমাই যোৱাৰ পাছত কৈছে বোলে, "আমাক কেলে চাইড নিদিয়ে?" চাইড নিদিয়াৰ কাৰণে ড্ৰাইভাৰক আনি নুসুধা নুপুচাকে মাৰপিট কৰিবৰ কাৰণে আৰম্ভ কৰে। ল'ৰাটো দুখ পাইছে বহুত। ল'ৰাটোতো বহুত দুখ পাইছে। কি নাম ল'ৰাজনৰ? ল'ৰাজনৰ নাম লংবামন তেৰাং। মাণ্ডুপে গাঁৱৰ? অ, মাণ্ডুপে গাঁৱৰ। এতিয়া আপোনালোকে কি বিচাৰিছে? সেইকাৰণে আমি বিচাৰিছোঁ উচিত যিজনে এইটো কাম কৰিছে, মাৰধৰ কৰিছে, তাক ছাছপেনশ্যন দিয়ক, নহ'লে এইটো এৰিয়াৰ পৰা ইয়াক পঠাই দিয়ক। কাৰণ কি, কাজিৰঙা যিয়ে এই মিটিঙৰ সময়ত, ৰেজিষ্টাৰ মেনেজমেণ্ট মিটিঙত আমাক মাতে, পাব্লিক, ফৰেষ্ট আৰু আইন, আমি কাজিৰঙা গোটেই মিলি, গোটেই দল সংগঠন মিলি পেলাই আমি কাজিৰঙা সুৰক্ষা কৰিব লাগে বুলি। এতিয়া এই পাব্লিকৰ লগত যদি ফৰেষ্টাৰবিলাকে নিমিলে, কেনেকে কাজিৰঙা সুৰক্ষা কৰিব? সেইকাৰণে আমাৰ পাব্লিকৰ অভিযোগ, এই মানুহটো ছাছপেনশ্যন হ'ব লাগে আৰু উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে, তদন্ত, উচিত তদন্তও কৰিব লাগে। Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News. West Karbi Anglong District angkang Rongkhang constituency keparlo Hongkram Chandra Teron arong amekar Nirmol Singnar pen Arti Teronpi atum asopi aklengsi Sangmet Singnarpi ingdeng 33 National Karate Championship 2025 kachepate along kethom anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi. Kedamtang Paipai niphai 17 pen 19 arni nini apharman Chhattisgarh, Jaipur along All India Karate Federation atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 33 National Karate Championship kachepate padopon do. Laso along prekjam state pen kachepatedun dolo. Laso along Karbi Anglong District arlo pen tame bangkep atum chepatedunlo. Bangkep kachepatedun angbong pen Sangmet Singnarpi abang sitame chepatedunsi kethom anong-e chepalongdunlo. bangso ahut kehaidun apot adon arap atum an tame aning arong chipirinti si ahem an pali dam pen Karbi man kedo poho pen archo damsi aning pathedun thulo lapen ning arong chipirinti. Neli ha kecheng pen pan mathadam un-e, mane, nisomar ta apor komhek lang setame la anangdeng keledunji apot abang neli mathathe, seta non abang nanglepidun rok apot neli ta ning arongpiklo. Pu kapathuvek abang, abangpi aphan ta chorolo, lapen api apo atum nangkabor-idun, adon rap atum nangbor-idun pen alang asomar aphan nangkachetoidun apot ning sampiklo. Lapen neli kepudamji abang ke, ili Karbi atum ke mane labangso khela ahin punon tame kachihung kompik la. Lapen jasemet ke la karate labang ke isi a part of self defense. Mane methang kachiraikom aphan. Lasi kisu mo monit akai along ke kisung ke chipu thekthe. Bangso karchudam along kachetongdun KCS Rongkhang Havar Amei dihin rimbang Borsing Teron, saihem chunbang Chandra Sing Teron, karate thanbang Martin Ingti, Arjun Senar, Rupali Senarpi lapen kaprek kaprek adon arat atum chetongdun. Neli abang ning aronglo. Kos lapu sar atum vang pen lasonlo. Anke aphrangsi laphan la government school along padunlo, hadak la sar atum thanlo, amatsi government school along la RBC pu laso school alongsi latum thandamlo. Amatsi hadak pen pass, laso school angdeng pen pass det le. Amat nanghem nangchethanlo lasonson. Karate nangthan hadak lapen dunji ninghang pulote vangver tame pusi nangpu puyalo. Amat neli abang ke pulote dun nangji pangcheng tangdet ke puyalo he. Amatsi padunbom padunbomlo. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News. Kedamtang Paipai niphai 22 arni National Highway 29 Dillai Police Station check post along naka checking kepado bom ahut Guwahati pen Imphal anat kepangno ihum atruck kenepdunlo. Kenepdun cheng atruck along aron re pen kepon Arunachal Pradesh ahor ke-er longponlo. AS01 NC 5128 atruck along pen ke-ongdung Arunachal ahor ke-er keneppon longlo. Kadokave Arunachal Pradesh pen kevan kadokave carton 600 ahor kepangtuponjoi neppon longlo. Kenep longche ahor hithi along lakh 11 an anam doji puta pachinipon. Bangso along kacherapdun pen kachingnangchek abangphu lake Saddam Hussain pusi police saikhi atum pachinipon. Special Branch SI Jiten Gogoi lapen ari sangho atum pensi kadokave asai cheparidengpon. হা, হা? সুনীল মিশ্ৰ। ক'ৰ পৰা আহিছিলে? মই ডিমাপুৰ, পাটকাই। ক'ত গৈ আছিলে? মই গৈ আছিলো গুৱাহাটী। হা, হা? গুৱাহাটী। গুৱাহাটী গৈছিলে? অ। কি আনিছিলে আপুনি? কি আনিছিলে আপুনি? হা? কোনে পঠিয়াইছিলে আপোনাক? কোনে পঠিয়াইছিলে? মই নামটো গম নাপাওঁ মানুহজনৰ। মোক খালি দিলে, ক'লে। আপোনাক ইণ্ডিয়াৰ লগত কিমান টকা বিচাৰিছিলে? আপোনাক কিমান দিম কৈছিলে? মোক 2 লাখ টকা কৈছিলে। আপোনাক 2 লাখ টকা অফাৰ কৰিছিলে? হা। ক'ত দি দিব লাগে আপোনাক? মোকতো গুৱাহাটীত দিব লাগিছিল। গুৱাহাটীত? ডিমাপুৰ ক'ৰ পৰা আনিছিলে? পাটকাই, পাটকাই। আগতো আপুনি আনিছিলে নেকি? নাই, এইটো প্ৰথমবাৰ। প্ৰথমবাৰ। গাড়ীখন যে আছিলে আপোনাৰ নিজৰ নে? অ, গাড়ীখন। News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.